Je norok tini jeta lama kasulaimani tamno twi tini bikhub nokhna na. Chini o jagani mane somosya ni bagwi to. Chini o jaga hwnkhe chini agi osok bosor hinwi saimaya bo agi nana thago to chakhano chakha, chwng to a nana thago no mwkhang se nukya. Aboni pore ma babu chakha. Ma babu chamani pore tabuk chwng. Tak chwng chai tongo. Hwnkhe iko tabuk aphuru rogo se chwng kunu khwnaya. Tabuk hotat koriya omo chwngno jaga demolition khaina hwnwi chwngno saka. Boron theke, boron theke rwjak notice, SDM theke. Tosil, tosil ni phai chwngno. Hwnkhe norok tam koklam salaikha kami rogo? Chwng rimaya ta. Rimaya. Chwng gosimaya. Emne sabni mung bai tong oro tabuk jaga? Tei kaisa media rokno bo belai khe hambai. Tei chwng oro chwng chini purba purush chwng khai chai hai tongo do. Hwnkhe chwng khai chai hai chas bas khai chai tongo, agini jugo bo chwng khai chai hai ma babu chwng khai chai tongo, tak bwsa bwtwi khai chai tongo. Hwnkhe jephuru borok bongni jaga hwnwi borok tak ulik khatikha. Bini mungwi hoito buphang phangsa bo a je o tabuk bekti je dorbar khainai o jaga hwnwi malik hwnwi bo je gosinai. Bini hwnwi bo bini buphang phangsa bo kwrwi, pillar kongsa bo kwrwi, chwng bono sinina bo kwrwi. Hwnkhe chwng aswk jorani, aswk juge juge chwng ma babu song, nana song, tabuk chwng bwsa bwtwi khai chai tongo. Hwnkhe bini sinima se kwrwi khe chwng sinima bo kwrwi, tabuk bwsa bwtwi chwng nichinto khai chai tongo. Bini purbo purush khai chai tongo. Hwnkhe bo aswk ang se rabar kai 20 bosor wngkha. Tai ma babu chwng bwswk khai kena. Tai nani nana chwng bwswk khai kena. Hwnkhe tabuk obo haya se bo tabuk bini jaga hwnwi bada khai twi. Hwnkhe chwng si siniya. Hwnkhe o muhurte ono chwng chini para protibasi rokno chwng salaikha. Naidi chwng to tabuk agini simi janja ja dokhol khai huk sao, mai khaio sao. Hwnkhe tabuk obo hai wng tongkha para protibasi rokno saka. Abo to wngmaya. Kebo se kwrwi bo Sadhana Chakraborty phu. Bini para hwnkha hwnkhe Agartala Shibnagar phu. Hwnkhe bo oro bini jaga. Tabuk obo je, tabuk je bortomano je sai tongnai nairok ta. Hwnkhe amo bahai khe wngmanai. Chwng oro ani nok tongo, huk tongo. Hwnkhe chwng tak nok huk yakarinai, bagan yakarinai, chwng amo bai bwsa bwtwi chari tongo, pori tongo, khani tongo, nok songsar pari tongo. Oboni bagwino chwng tini oro, olo khai tosil phaikha, tosil phaiwi chwngno notice rikha, sabo sabo o jaga o occupied khai tongnai. Hwnkhe chwng borok bumung swi twlang maikha, chwngno notice rikha, hwnkhe borok tini jaga demarcation khainai hinwi phai. Hwnkhe chwng para protibesi miligwi omo khe chwng kunu din jibon phano rimaya hinwi chwng obo hai tini iko para protibesi rok chwngno sogwi rikha. Acha, o jaga rok khe nongni kagoj potro? Kagoj potro rok khe kwrwi, agi nana chuchu song bo kwrwi, tak chwng bo kwrwi. Borok dokhol kwlang thangbai khe, tapore chwng khai bini jaga hinwi chwng bai khe sinam ba bini mungwi hoito pillar kongsa mo Sadar Chakraborty ni jaga hinwi pillar kaisa koijak tong, hoito chwng khaigila kamo. Hoito chwng ang rabar kaima se 20 bosor wng thangkha, tei ma babu song to khaino thangkha. Ga aphuru ang jephuru rabar kai tong phuru aphuru mota khaidi, mo ani jaga sin ba da khaikhe chwng khaigila kamo. 20-25 bosor ni swkang agi kun sajak ya ba? Kun sajak ya 20-25 bosor ni swkang. Amo ang 20 bosor, ang rabar kaima se 20 bosor wngkha. Ga aphuru se kun sajak ya. Tai ma babu song pore bo kun sajak ya. Nana song pore bo kun sajak ya. Tabuk obo hai wng tong khe bo sijano. Hwnkhe chwng abo hai manwi chwng chini sir wngkha EM sir Rabindra no bo saka. Hwnkhe bon thang saika, bo nijisot saka. Ar abar bo to ang jaga ri si maya, ang niji se jail khati phaijak. Oro bo jaga no sab boron, boron wansani jaga jaga. Abo hai rok borok saka. Hwnkhe last pore, hwnkhe chwng mas kaisani pore bo tei se ringkha chwngno, chwng thangkha. Aphuru khai borok sao. O jaga college khaina po na company dangno tamungno chwng saimaya. Nongni dabi tamo tong aborok se. Sabo sabani. Amo khai sir EM sao, sir Rabindra. Tamoni pore tei chwng bai kuno alochona kwrwi siring siring ba siring siring no borok. Obo hai ta. Tomungno nongni kok na jai kai bwndai hai yapiri sanai norok? Chwng to naidi oro chwng chini nana chuchu hoite purba purush tong tongmani ba. Chini para protibesi rok bai ko chwngno sogi jugu tari bai. Mo wng maya. Chwng bai khe tongnai ba. Ang thangbo to ani jaga jodi borok tlang thakai to ani tai kaisa bai ni bo thangmani no. Andi khai chwngno para protibasi rok chwng sohoj rwkha. Tamo podokhep nahanai, tomungno nongni kok bai mani jaya khe. Bwdai hai yapri sejaknai. Abo tamo hai khe tamo khe yapri ne sejaknai hwnkhe chwng purba purush tong khayo hwnkhe chwng purba purush no marigwi ma nailainai. Chini purba purush no chwng rwgwi ma nailainai ta. Kunu kwrak yapri sejaknani bwkhak da thang tong. Thangnai mani ya hwnkhe chwng thangnai. Tebo kwrak. Kwrak yapri rom. Oboni sai tebo kwrak thangnai. Yapri sejaknai.